nalusuan akka pamare taon libur pesikola tong ina mardalan embege. Ketua Badan Gizi Nasional Mama Doi si Dadan Hindayana. Geok ateh tarohono nama inna tujabuni akka muriti. Hamu majo kawan. Pas puasa pe Nina Tongdo mardalan makan bergizi gratis nai. Molo tu siswa nak puasa ina asa boy dialang pas marbuka. Molo naso puasa asa boy dialang sambil martabuni. Manang asa boy dialang dijabunin nah molo ngamulak. Tahe sudah nih pajaki manggaji akka jolma nadodongonon. Sudah nih pajaki manggaji akka jolma